Mdzadze waho, ngapvo Wakomori wanawashe wakubwa ndaya. Mdru ngubwa ndaya warenge vero. Hata katswandza mdru mazi djuwe uka hapva mdzadze hemba hindru. Nguono ndziro. Toi, tu es malade de la tête. Ambiye mdru mao. Uka, ngwandzo mdzadze wangu ntsimbe mba hindru. Ila nungo fikiri tsilwa mbinguni tsidjivuriza. Tsambilwa ni hutwa ibo mdrume harimwa zendje. Sha honi zilila mdzadze hangu yatsile mba hindru ya hangu. Iyo ne hii. Bof, mdzadze mdzima, kapvatsi wa pvili. Ye mdrume ngodjo djuwa undrentsi, ngapvo djo udja wandrwadji. Mdru djo nlolwa ni wanaume 10 na 20. Sha mdzadze, ye mdzima, kapvwana udja wa pvili. Fundi, wallahi lazim. Ngodjo ka harimwa tabu na shida. Ye mdrumshe ngudjo hurantsi yendzaye. Ngudjo subiri hata ohawambe pvanu hukala ntsi zende. Ngodjo souffrir hata ye mdrumshe asubiri ye ena 2 ans ya problème. Kamtsina mapesa ulipva nyumba. Kamtsina shahula. Ngamdjo usouffrir hata ngudjo amba ntsina ushinda nibaki harimwa ze tabu zinu. Ngudjo souffrir hata uke mwade. Ure mweni paralysation ngudjo amba ntsina ushinda nikele ntsi ze irewe. Ba mimi ndjadja nikele ntsi ze irewe. Sa tsisubiri ya za utosha. Pvanu ntsina ushinda nikele ntsi ze irewe. Unkele ntsi ze mwade kelinu. Pvanu ngamina envie ya udjibiwa, pvanu mi mwanamshe, tsidjwandza ndjibiwa, tsina ushinda, déjà 3 ans, 4 ans, ngawe mwade, kutsudjo walala nami, nami nde mdrumshe waho, narilawane, rife ndjau, ngudjo hamba salemewa, sha mdzadze waho, jusqu'à sans fini. Mdzadze waho, jusqu'à sans fini. Mdzadze waho, amredjezo trois fois, jusqu'à sans fini. Nde mdru woko kanu paro changer usoni mwaho. Ka masikini, ka tajiri, ka mwade, ka irewe, jamais. Contraire, ili ndjo utimizi bo fundi le suala lilo ndjarimwe la hetuma. Contraire ngodjo parisa ngapvo wadzadze pvokawo, hata eka uwanika mba hindru wahamba bo mwana ha. Pvanu mi ntsina haja ne mapesa yawo hau mba hindru. Pvanu ndo tsohwishiye ka ngawe mnono. Izo kuna uzikunda na wandru wandrwadji. Bof, kuna uzikunda na wandrwadji. Mdrumshe we mnike tsamba merci chérie, je t'aime. Bof, mdrumshe we mnika. Ye tsamba merci, je t'aime, je t'aime. Mdrumshe ngudjo amba je t'aime. Eka mdrumshe hunika mdrume, ye mdrume ngudjo amba merci, je t'aime, merci. Mdzadze waho. Non. Ye hende hata hamba bo mwana ha pvanu mi tsi mpaka unere mba hindru. Ndo tsohwisho ka ngawe mnono. Ndo tsodjo kahudisa. Eka ntsohwishiya bo bahi bo mwana. Pvanu eka ntsohwishiya bo mdzaya bo ngamino. Pvanu amba ye roho yotso katile nkili bo mwana. Pvanu tsi mpaka unike mba hindru. Bof, wallahi, wadzadze wangu ngodjo ishiya. Ngamdjo kundjibu harimwa j'aime, c'est vrai ou c'est pas vrai, na commentaire. Bof, ngwadjo uhambiye wadzadze uka pvanu tsi mpaka unike mba hindru. Ndo tsola uliyo na beka ngawe mnono. Bof, hata ngawe ka umrubeshe mdzadze, mdzadze amba, ashe utsidjitabishe. Ba ngamdjo ze tabu ziliyo, renga wangalo wana. Na pvala hwamba ngombesho mdzadze. Ye mdzadze usikina mba, ashe ngamdjuwe ze hali zaho, mdjuwe ze problème utsidjirendedje, pvala omwezi ula hunireya 100 euros, pvala ngamenyo, pvala kedja hisa. Hantsi renge ndini yo wangalo wana ba mdjuwe za hindrini. Wo mdzadze ya za mdru. Yo nde différence ya mdzadze, na mdrume, na mdrumshe. Yo nde différence. Yo nde différence. Yo nde différence. Fundi, yo nde mana pvoko ngamtimizi pvanu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ili nindjo harimwa le suala la pvili. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana ngapvo wababa na wadzadze wadjo uheziwa daraja mbepvoni. Ze ndrongo wafanya kazidjastahiki wahezwa daraja. Yo nde point timizwa wasa. Pvwa watru baba na watru mama watsoheziwa daraja mbepvoni. Wasamihilwe madhambi wayafanya. Waheziwa daraja za dju mbepvoni. Ze daraja wakewone mitrume ne ze nabii. Mdru mbaba simple na mdru mdzadze simple. Hadjihundru daraja yene mitrume ne ze nabii. Ngwadjo ushangaya. Hadisi ya mtrume, hadisi ya mtrume. Ngwadjo amba ya Rabbi. Rabbana, Mwenyezi Mungu. Ezi nzilanda. Ni mdru mdzadze bahi. Ni mdru mbaba simple, mbaba basi hata mdjini wo kwanitukuza hata wo kwanidji. Ye hunda hunilonda mi ne mitrume ne ze nabii ze daraja ziyo. Ye zintsi zihundru ndaho. Woko mitso swali ya dhuhuri wakati mdru tsudjuwa hakadja swali. Mndru hafanya mbi leo, mndru hafanya ndjema, ye madhambi mendji nadjao, ze daraja ndjiwonao zinu, za mitrume na manabii ya Allah, ezi ntsi ziparisa ndahu. Ipvanu mi mbe mndru pvoko madhambi nadjao, na mi mndru simple, nende ba mashuhuli, nende djao, fenje. Ezi ntsi zungu ndahu. Ye malaika ngwadjo hambilwa ni Mnyezi Mungu wamdjibu wamwambiye ukana, باستغفار ولدك لك. Izo hunikiwa he istighfar. Ye mwana haho yado hamba, اللهم اغفر لوالدي. Mnyezi Mungu samihi ye madhambi wanezaya. Mnyezi Mungu wasamihi wanezaya. Mnyezi Mungu rehemu wanezaya. Nde mba ndrongo iyo. No, ndiyo. Owahuza, yo ndo wana, wo nde mwana haho. Ado amba, أستغفرك لوالدي. Ngamhutsaho istighfar usamihi wanezaya. Haina mbi wazifanya. Hauka ngodjo ko warizaya ze mbi zindji wazifanya sibabu ndasi. Ne ntsu ya kiyama haina mndru nezaya. Yewa, haina mndru nezaya. Eka udo angaliya mdzadze mndru ngondo afanya zina. Ili undre mba indru alise mwana. Namnambiye, c'est vrai ou c'est pas vrai? Ngutso undra madhambi sibabu ndasi. Ngono mdzadze mndru hende hahibi yangaliye mwana. Ngono mdzadze mndru harongoza mndru naye undre mba hindru ili ya soutenir mndru fulani ni ko mna riali, yaredje, yahundre madhambi ya ndeye mndru natso undra mna riali angaliye mwana. Eka udo angaliye madhambi yaho wadzadze wendji, ndo tsoka mndru wenda fanya madhambi ili yahundre mna riali yadjaloze mwana. Ile mwana yakedje mabani ha, ili yavaze mwana. Le isu yutsinyawo, basi randzi hureconnaisse iyo. Hudjuwa uka ye madhambi mdzadze haho na mbaba haho wayafanya mendji hasibabu ndawe. Ngodo wombele ya dua uka أستغفرك لوالدي. Ngamhutsaho samaha usamihi wanezaya. Ngodo amba اللهم اغفر لوالدي. Mnyezi Mungu samihi wanezaya. Uwarehemu. Iyo nde djoka waheza daraja. Sababu ndji, hauka Mnyezi Mungu hawono ka hakika wewe, hudjuwe valeur ya mdzadze haho na mbaba haho. Pvahe Mungu, ngusikiniyo wahuzaya. Uka randzi mwana hasikiniya mdzadze. Rangu mwana hadjuwe valeur ya mdzadze. Pvangu mi naumbe dunia ngamtukuzwe mdzadze. Hauka mi Mnyezi Mungu nde mwinyi utukuze zombe zahangu. Mdzadze haho nguhezwa ze daraja izo. Mbepvoni, hasibabu ndawe. Ofu ndawe bo mwana. Fundi, ngamdjuyo harimwa ye puo ya pvili ba itsibakisha na dakika 10 basi nde zabaki, au 7 minutes nde zabaki. Ribakisha na 7 minutes basi nde zabaki, 7 minutes. Fundi, pvesa udjo harimwa ye puo yahe tumu ya Ramadhani. Ne Qur'ani, urenge 5 minutes basi vite fait, ureleze en bref, ili ridjuwa hudja ritowe e Fatiha bo watukufu. Waislamu, rahana djandje puo ya pvili. Ngamwandzo haina mndru yapvo yandzihe le dzina la mdzadze hahe na mbaba haho harimwa ye commentaire iyo. Yadunge Fatiha yaho ummati unu ne tumu ya Ramadhani. Watsashiye istighfar. Reka ngwawonamo, reka wafu. Pvanu ho mndru ambiya uka Mungu nika ze rehma mdzadze mndru yasamihi mba tsi mpaka hafu. Ika hamba, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Mngu awanike ze rehma zahahe, yawanike maghfira, yo tsi mpaka mndru hafu. Ewa, ngapvo wakofikiri ka hombeleya mndru maghfira na rehma wo mndru yahafa. No. Pvanu si rilo namo ngasina besoin ya maghfira, ngasina besoin ya rehma. Weka ze rehma ndizo. Haina mndru yapvo rahana djandje puo yahe Ramadhani nimnikoni dakika ndzima. Triya le dzina la mdzadze haho yawe, eka ngodjo shinda utriye commentaire. Utriye le dzina la mbaba haho. Uwatsashiye maghfira ho trengweni hunu. Ukana Mnyezi Mungu ngamtsashiyo mbaba hangu fulani. Ngamtsashiyo mdzadze hangu fulani maghfira. Ho trengweni hunu no ummati unu ne tumu yinu. Uwasamihiye madhambi yahawo. Uwadjaaliye harimwa wadjoka unikiwa daraja mbepvoni. Hasibabu ndasi wana. Mtriye mdzadze haho mwombele maghfira wakati unu ho trengweni hunu. Triya le dzina la mdzadze haho. Utsiwone haya ba mdzadze haho nde mtukufu. Harimwa sontsi piya rilo hunu. Pvwatsina mtrume, mtrume wende mtukufu harimwa wanadamu. Sha pvwatsina mtrume, mdzadze mndru na mbaba mndru. Ye mndrume hwambilwa umtweyi umstehi, zo kweli. Sha mdzadze haho, uwo kapvatsi wasa tsena kumkana baraka. Waisilamu wa kheri wa imani. Haina mndru natriye yatsahe maghfira ya mdzadze hahe na mbaba hahe. Reka ngwawonamo, reka wafu, wandzihe ukana mdzadze hangu fulani. Mnyezi Mungu nahusamihi madhambi, yahunike ze daraja za duniani na akhira, yahuheze ze daraja za mbepvoni, udje wende waone raha. Utriye, astaghfirullah, ngamtsaho istighfar ya mbaba hangu fulani, ngamtsaho istighfar ya mdzadze hangu fulani. Mnyezi Mungu watukuze, uwanike djau, uwanike djau. Haina mndru natriye, il faut obligatoire. Haina mndru pvanu raha nedjendeleya, yatriye le dzina. Eka kuna udja wandzihe commentaire, mvumbuwe ho hanywani, Mnyezi Mungu ngwishiyo, e malaika ngwaishiyao, e malaika ngwandzihao. Eka ngodo shinda wandzihe djoka ndjema, o ummati unu wake mazahidi, utsanganye ne dua inu, o wahuzaya, Mnyezi Mungu yawasamihe madhambi, yawanike ze rehma zahao, duniani na akhira, yawaheze ze daraja za mbepvoni. Haukana iyo ndo wakati udjo uona uka kweli ngawe na mdzadze na mbaba, eka ngawe sababu o wahuzaya waheziwa daraja mbepvoni. Iyo nde ladha bo mdzadze, iyo nde furaha bo mbaba, pvo uona o mdzadze waho yahezwa daraja mbepvoni, yauzisiwa yambilwa hasibabu ndawe bo mwanamshe fulani, hasibabu ndawe bo mwana fulani. Angaliye furaha, mimi bo mdzadze, wende watsongeza nilo ze daraja zinu, hari uka udo nambeleya dua. Alhamdulillah, mimi bo mbaba, hari nde ze dua ka udo nambeleya mi mbaba ho, nde mana nilo harimwa ze daraja zinu. Mungu na ubariki bo mwana. Mungu na unike, Mungu na, imagine situation très touchant. Très, très touchant. Waislamu ngamdjo harumwa le suala la pvili ba ze minutes sa zidja. Eshele o walo Marseille ba wabakisha na 6 minutes ne adhan. Sha o walo Paris wabakisha na 18 minutes. O walo Marseille ne midji ilo Marseille ze Nîmes ne ze midji ilo Marseille ne midji ya zingiza apvo. Wabakisha na 5 minutes ne adhan. Sho walo Paris wabakisha na 18 minutes, yapvo ntsirenge zindji eshele. Be sho ngapvo walo YouTube niwona ungo wendji wafishe wendji, sha ngo harimwa ze televizio zahao ngwawonao, na upiha na ulekeza na uhandzi. Watukufu, ili nidjo harimwa e point ya pvili. Harimwa dakika ntsanu basi. Ye point ya pvili ndayipvi bo watukufu? Ye point ya pvili ndo ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya ye tumu ya Ramadhani ukana yende djoka ulipva mndru ye zilipvwa. Mtrume ngurambiyo ukana, يأتي الصوم والقرآن. Ya Allah. Mtrume, na, sallallahu alaihi wasallam. Au kama qala. Mtrume ngurambiyo uka entsu ya kiyama, ye Qur'ani, waka udo isoma. Pvo masihu huswali la isha ne tarawih ukantsi usome Qur'ani. Ngwandzo ende walale hubuwe mswahafu mbapvi husoma. Ndo mwezi wahe Qur'ani. Uka husoma pvo masihu pvala. Kudja kalantsi za seri, wakalantsi za mafilmu, wakalantsi za mipira. Sha pvo masihu uswali tarawih urenge Qur'ani usome mbapvi. Uhantsi mswahafu. Uhadisiwe no wana, uhadisiwe ne mdrumshe urende. Uparisa mba wakati urenge mswahafu usome. Basi mtrume hamba ye Qur'ani wisoma wenu, ne tumu ya Ramadhani ufunga wenu, ngazidjo hudja ntsihu ya kiyama. Ngazidjo nda ndo pvo kaburi dju. Hata udjo roho kaburini. Ngo hundru mdzima hahimi djau, mdzima ime djau. Ngwahima odje, ngwako hama i shevali sha upashiya. Bofu, kuna ubuliwa urwariye pvontsi. No, ishelo hambiye Qur'ani suratu Maryam. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. Wafda, umndru yapashiya. Wafda, rukbana. Kuna ubuliwa wende he mindru. Ndjelewa, kuna henda apiye. Yo Qur'ani tsi usomeya mkana baraka ngi ndjari mwe hadisi. Wafda, yo rukbana. Mndru yapvahiziwa. Ngoroho ho kaburini bo mdzadze. Ngoroho ho kaburini bo mbaba. Uparise mndru hahimi usoni kote, ola himi djau. Pvo wahima, wadjikausa hama mba hindru ya upashiya. Dje, watsungo djikausa hama shevali, shabaziwa pvo dju, eshelele djuwa bo mze. Hama shevali, farasi, yalekeleya, ikazwa mna hindru djau, ya ubali yale djuwa, upashiye. Urudi uone hundjau hama mna shefu, hama mndru yaka udjarengwa ho aéroport. Bofu, hama mndru yaka, ani VIP. Bofu, VIP. Hadithi tsena Aba Huraira, mndru ngupvahiziwa, ngupvahiziwa. Ngoroho kaburini wandru waroha hawazi piya warambiyo ngwendao. Hina mndru ha, nge hawazi ngwendo, wewe. Kutswenda he mindru djau. Wala kudja rohorwa. Ngapvo wadjoka urohorwa djau ho uso. Warohorwa djau ne malaika. Ngapvo wadjoka enda he mindru djau. Ngopvahiziwa. Ngouziswa, ewe ndo pvi woyi. Ngudjo hambiwa ka, mi nde tumu ya Ramadhan. We nde tumu ya Ramadhan, dami. Tsika udjeni urenge pvanu hata mpaka ndo pvo bangweni kiyama, wa le jugement. Heya pvo dju upashiye. Wende tumu, mende tumu ya Ramadhani. Uheya upashiye bo mze. Ye ulo hunu, heya hunu upashiye hunu. Ye wendo, mi nde Kur'ani wado isoma heni wakati ubo mswahafu pvala ngosoma. Usomo Tabaraka, usomo Yasin, usomo Suratul Baqara, mi Suratu Al Imran wado isoma, mi nde Suratul Baqara, mi nde Suratu Yasin, mi nde Tabaraka, mi nde Idha Waqa'at, mi nde Sabihi, mi nde Amma, mi nde Idha Shamsu, nde zila waka udo soma. Heya upashiye pvanu. Ngwahuwaniliyao. Basi ngodjo kofanya, ngazidjo utsanganya zo mbili. Dje, hauka eni mndru ngwandzo ya upashiye. Inu yahe Kur'an, inu yahe tumu ngazitsanganyiwa pvwadzima. Upashiye bo mze. Na pvala wandru wabaliwa nele djuwa, ubanguni kiyama. Wandru waroho makaburini nele djuwa. Djuwa liwala hata wandru wabaliwa ngwendao. Wayati, mtrume ngwelezo. Ye tumu ya Ramadhani ngedjo hudja ibale mndru hata ubanguni kiyama. Ne Kur'an. فيقول القرآن. Ye Kur'ani ngedjo hambiya Mwenyezi Mungu. Pvala udaza. Kutsurongowa. Riwaswili ubanguni kiyama ndru wahimidja. Iho pvala hata ubanguni kiyama rihimi. Ayi. Dzuba baba ndo ubanguni kiyama ndru wadjudjiwa. Ikarisa riwaswili pvahanu. Nge uhambia uka dzuba uhime. Kati mndru adzuba himi, wanadamu wahimi pia ubanguni kiyama rihimi sontsi pia. Mndru adzuba harimwa pvahanu yabaliwa hahimi. Hima, mndru ahime. Kutsurongowa. No, we kutsu débattre. We kutsurongowa. Ngawe na avocat. Ye Kur'ani ngerongozao Mwenyezi Mungu, yamba mtrume, فيقول القرآن. Ye Kur'ani ngedjo hamba, يا ربي, ebo Mwenyezi Mungu, هذا عبدك. Woyi nde mndru waho fulani. Woyi mdzadze fulani. Woyi mbaba fulani. Woyi nde mwanamshe fulani. منعته النوم. Mimi nde Kur'ani tsika sababu kadjasiuha pvo masihu. Harenge lera mbili djumwa utsonsoma. Ye matso ya unkudiha hata. Mi nda mi naka sababu mi Kur'ani yatsusiuha. منعته النوم. Tsimziya kadjasiuha. Hakantsi pvo mswahafu. Na pvala wandru walala ho dahoni. Pvala wandru wasiuha. Mi nda mi naka sababu mndru kadjasiuha. Haripvo mswahafu hakantsi pvo masihu. Pvale mndru mma halala na pvale hadjuwa ngutsusoma Kur'ani. Pvale mndru mshe hasiuha na pvale hadjuwa ngutsusoma Kur'ani. Pvale wandru ngo harimwa télé na pvale hakantsi ngutsusoma Kur'ani. Mi nde Kur'ani naka utsongeza yatsisiuhe, hadodjuha yesome Kur'ani pvo masihu. شفعني فيه. Ngamhutsaho intervention. Umsamihi zambi zahe. Umsamihi madhambi yahe. Ba mi nde mirongo yaho bo Mwenyezi Mungu. Ngamhutsaho intervention. Msamihi mndru. Msamihi zambi zahe. Ani, hasibabu nda mimi Kur'ani ya mirongo yaho. ويقول الصوم. Mtrume ngurambio. Ye tumu ngaidjo urongowa. Wallahi mtrume nde yazamba. Wallahi mtrume Muhammad ye kamba ndrabo. والله الصادق المصدوق. Mtrume nde mwamba kweli. Mtrume hamba ukana. ويقول الصوم. الصيام. Ye tumu ngaidjo urongoza Mwenyezi Mungu yambe يا ربي. Ebo Mwenyezi Mungu. Mi nde tumu ya Ramadhan. هذا عبدك. Woyi nde mndru waho tso itsimbaliya udja pvanu. منعته الطعام. Tsimziya yatsile mba hindru pvo mtsana. Na pvo hakana shahula. Kadjashila. Mimi tumu ya Ramadhani mi nde mdjeni waho bo Mungu. Ye mndru woyi kadjala mba hindru pvo mtsana. ومنعته الشراب. Tsimziya kadjanwa madji. Pvo mtsana hazingarwa ni nyora. Pvo mtsana udja ya dhuhuri idja, pvo lanswiri idja. Mi nda mi namziya hasibabu amri yaho bo Mungu wamba ye Ramadhani. Tsimziya kadjala mba hindru pvo mtsana. Tsimziya hazingarwa ni ndzaya hata. Tsimziya hazingarwa ni nyora hata. ومنعت شهوته. Tsimziya plaisir yahahe. Hakana mndru mshe kadjadjuwa lala naye pvo mtsana. Hakana mndru mme kadjalala naye mtsana. Mi nde natsongeza izo hauka Mungu wende wanambia nende harimwa ye dunia mi mwezi wa Ramadhani. شفعني فيه. Ngamhutsaho intervention. Umsamihi ba mi nda mi natsongeza yatsukula pvo mtsana. Ha? Mi nda mi natsongeza yatsuka unwe madji pvo mtsana. Ha? Mi nda mi natsongeza yatsulala ne mndru mshe hahe pvo mtsana. Ha? Mwenyezi Mungu msamihi, ha? Msamihi mndru woyi, msamihi. Ba mi nde tumu ya Ramadhani. Mi nde tumu ya Ramadhani. Mtrume nde wabu فيشفعان. Mwenyezi Mungu ngudjo kubali direct ye intervention yahe tumu ne Kur'ani. Mwenyezi Mungu ngudjo kubali direct. Ngudjo amba namumbali yendza hende. Namumbali, namumbali. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Namumbali yendza hende. Namumbali yendza hende. Wende Ramadhani nde wate intervention, mi nde Ramadhani. Wende Kur'ani, mi nde Kur'ani. Nde Kur'ani mirongo yangu mi Mungu andami.